edicion Den Nos Bario Playa Oranjestad parti tres. Den edicion akinan nos ta conta bo un poco mas di con Aruba a biba den un epoca di gloria di koffie sin a produci un mata di koffie na Aruba. Tambe nos no ta lubida indjannan protehi como indjannan di corona real. Nos ta bay conta bo un tiki mas tambe di e posicion di Aruba Central den e parti di monumentonan y famia Ecury. Bon bini, esaki ta Den Nos Bario. E historia di famia Ecury ta mas cu un legado familiar, e ta parti bibo di identidad di Aruba. Pa varios generacion famia Ecury a laga nan marca atras riba e desaroyo social, economico y cultural di e isla. Pero con e legado di e descendientenan di e famia aki ta presente den e comunidad Arubiano? E personahenan prominente tabata Segundo Nicasio Dundun Ecury, ku na aña diesnuebe diesun a kasa ku Ana Paulina Annie Ernst di Kòrsou. Nan a haya diestres yu i tabata biba den rancho. Dundun tabata un komersiante konosí i kónsul honorario di Haiti. E direktor di Mana ta yuda konta e storia. Ora nos ta trata di monumento, kualkier monumento, Esei ta nifiká ku bo ta dun'é un balor komo pais. E famia Ecury tin un legado enorme. Si bo koe bisa bisanietonan i nietonan di Dundun, tantu hende hòmber komo hende muhé ta profeshonalnan riba diferente ramo. I un dje puntonan masha partikular ta ku diferente di nan a sigui e parti di komersiante. Pero tambe e hende muhénan ku a para firme riba nan mes. Pa mi esei ta e legado dje generashon djawo. E yunan, kada un di nan a kohe nan kaminda. Por ehemplo, mami mi bisa, Nidia tabata un profeshonal den su ramo, e tabata un dosente di ingles. Ya Mimi tabata un nurse. Ya Poppy a bira un komersiante. Mi no konosé otronan, pero kada un di nan a skohe nan kaminda. I p'e banda ei mi ta kere e parti di migrashon, ku nan mes ta desendiente di migrante, pero ora bo ta migra, bo ta migra pa bo haña un mihó bida. Den kurason di playa e edifisionan di Schelpstraat 40 pa 48 ta konosí komo e kompleho Ecury. Na arkitektura no únikamente ta reflehá un époka di prosperidat, sino tambe e kompromiso i vishon di un famia ku tabata sa kon pa krese huntu ku su komunidat. Pa e kabes di famia Dundun Ecury, edukashon di su yunan tabata prioridat number uno. Si nos bai bek, bisa na Dundun mes, Dundun tabata un komersiante eksitoso. Pero bisa su salí di su mama, di su wela, tambe tabata komersiante. Ademas di komersiante, nan tabata hende di tur hende. Dus e parti di nan, bisa nan legado mi ta yam'el, ta sumamente importante tantu den e parti material, edifisio, pero tambe den lokual ku nan ta representá komo balor humano. Pero e parti di sigui bisa desarayá bo mes, nos esei sí ta importante. Dundun a perkurá den su tempu, bisa den añanan 30, pa mayoria di su yunan bai studia afó, lokual ku ta algu ku no ta dje usual ei. Ke manera e balor di edukashon ta algu ku den e famia sigur a keda prevalesé. Entre figuranan mas prominente di famia Ecury ta destaká Segundo Jorge Alberto Boy Ecury. Su nòmber ta okupá un lugá permanente den patrimonio históriko di Aruba. Pa hopi arubiano Boy Ecury ta representá e kurashi i memoria di e tempunan difísil di di dos Guera Mundial. El a nase dia 22 di aprel 19 22 den Schelpstraat 42 den Rancho, e di shete di e 13 rumannan. Boy a demostrá kurashi durante resistensia kontra e alemannan nazi, loke tambe a hiba na su morto na 1944. Awor, kiko esaki a nifiká pa e otro rumannan? Komo un dje yunan e ta hopi prominente, sin embargo mi kier bisa tambe ku no ta eso tabata yu i no ta eso tin nifikashon. Pasobra su ruman Niki tambe tabata den resistensia, sin embargo djesei sa masha poko. Pero Boy a bai hopi yong, si mi no ta hera el a bai Puerto Rico promé, djeshete of djesocho aña, i despues di Puerto Rico bisa a bai Hulanda. Primeramente ora el a wòrdu mandá Puerto Rico ta ta mas bien pa skol militar, mi ta kere pa disiplina. Di dos ora ku el a bai Hulanda, di lokual ku mi sa, bisa el a sigui su ulo i mulo, ke men esei ta e formashon general, pero e ta ta bisa un nubia skur ku a keda den famia. Pero tambe el a nifiká pa e otronan, nan tin ku bisa resaltá ariba sierto normanan. Ya tambe bisa por ehempel e parti di kurashi, e parti kon bo ta para den bida, tambe ta un legado di Boy ku e otronan tambe mester a sigui. Na 1997 a deklará e kas kaminda Boy a nase komo monumento. Nicky, Nora, Baby i Mimi tambe a studia na Hulanda, huntu ku Boy, i laga nos no lubidá Nidia. No ta straño ku nieto i bisanietonan di Dundun a mustra ku e fibra di komersiante ta kore den nan sanger. Mas i mas nan ta realisá bisa e kontribushon di ful e famia, no solamente di di Dundun so, pero bisa Dundun su wela ku ta sali di katibo. Kema nan tambe ta bayendo den bisa un parti di historia di Aruba, pero e legado di nan ta bai hopi mas leu. Pero e parti bisa Dundun su tata a nase komo katibo, ora e ta tin dos aña el haña libertat. Ya, su wela si a nase katibo, pero su wela despues ku e liberashon e tabata un bisa un kushinadó i tambe e tabata un muhé di negoshi. Keme realmente bisa einan e parti di komersiante a kuminsá hopi trimpan. E edifisionan di e kompleho Ecury ta kombiná e elegansia di kasnan tradishonal di final di siglo diesnuebe ku e estilo karibeño mas mundano tipo stadhuis, konstruí entre 19 dies i 1929. E kasnan ta mustra influensia entre otro fo'i Kòrsou. Gobièrnu na 1997 a kumpra e propiedatnan i a establesé e Museo Arkeológiko Nashonal di Aruba, MANA. I ta ku fondonan di Union Europeo a logra di restourá e edifisio pa e bira un monumento. Uno, e arkitektura di pafó ta resaltá i e persona ku a traha e kas ku nan dada Picus a traha diferente otro monumento. Casa Veneranda ku ta wòrdu restourá awor aki nan ta un di ehemplonan. Kimen un banda bo tin e parti pa bisa arkitektóniko, bo tin e estilo, pero en bèrdat ora di konta e historia di e famia Ecury ya e ta sumamente interesante i e ta e ta bisa e ta importante pa nos mes pasobra uno e kantidat di tempu ku ta dediká na historia di Aruba ta mínimo i mientras tanto bisa na Aruba a haña hopi mas investigashon di lokual ku ta nos propio historia, por ehemplo e parti di sklavitut, pero tambe ful e parti arkeológiko. Dundun tabata un komersiante konosí, un hòmber di vishon. El a motivá i probechá di e kresementu di Playa, apoyá pa eksperensia di su mama den negoshi. El a bira un berdadero pionero i a gara e oportunidatnan ku e industria di petroleo a trese kuné. Esaki a habri kaminda pa generashonnan futuro. Ora ku petroleo a bin na Aruba den añanan 20, Dundun a kapitalisá riba esei. Realmente el a hasi uso bisa dje dje produktonan moderno ku ku tabata biniendo riba merkado i e a bira agensia di nan. El a el a invertí den diferente tipo di produktonan i el tabata bisa un dje pioneronan komersial. Anto esei ta pasobra Aruba i playa tambe pasobra aki serka unda e kas ta bo ta tin bisa lokal ku nos konosé e refineria di Arends òf Eagle i na San Nicolas bo ta tin e petroleo di Lago. I esei a perkurá pa Aruba haña un boom i famia Icurí òf den e kaso kinan di Dundun spesífikamente a hasi uso dje oportunidat ekonómiko pa e invertí i sigui krese. Awe e nòmber di Ecury ta zona na Aruba komo símbolo di esfuerso, progreso i di orguyo. Un historia ku ta uni pasado i presente i ta invitá nos reflekshoná riba balor di herensia i identidat. Den transkurso di siglonan kolonista i imigrantenan a perkurá pa trese diferente religion Aruba. Nos tin un komunidat multikultural, gruponan diverso ku ta interkambiá tradishon, kustumber, idea i adaptá na otro. Hopi biaha esaki tin di aber ku nan religion. Ta kómodo pa bisa ku kolonistanan hulandes a introdusí protestantismo na Aruba. Na 2002 e komunidat protestant na Aruba a selebrá 180 aña despues ku e promé servisionan di misa tabata tuma lugá na kas di famia Eman. Tin diferente kerki protestant na Aruba, pero nos atenshon ta riba esun na Playa, konstruí na 1846, tempu ku Wilhelminastraat no tabata ni sikiera asfaltá. E tempu ei esnan interesá por a pidi permiso na gobièrnu kolonial pa bin traha akinan. Si bo man tin kayo, si bo ta hòmber ku man kayo, bo tin bo señora, bo tin yunan, bo ta wòrdu konsiderá pasobra bo por traha, bo por traha un pida, bo ta haña un tereno i bo por trah'é. E hendenan ku ta yega akinan, europeonan i, ya, oke, europeonan di e inklinashon reformá. E iglesia ta tin 2000 aña, 2025 aña awor i e ta, i e ta, e ta, e ta un kos dinámiko. I tin tempunan ku iglesia ta kai atras òf e ta keda, hende ta keda pegá i mester di avivamiento, kon bo ke yam'é? Mester di opwekking na hulandes, mester di, mester di, mester un shake up. Kisas e desaroyo aki den e misa aki mes por ta konsiderá komo e surgimento formal di e kongregashon protestant na Aruba, un grupo ku e konvikshon ku e palabra den e Testament Nobo ta e kos rònt di esei a forma nan sosiedat. Kontrario na otro kamindanan ku ya bo sa e elite tin su konosimentu, tin su sabiduria ta want'é pa su mes. Esaki ta un parti hopi importante pa nos komprendé. Otro luga, aki den den e kongregashon aki, gemeente, kongregashon aki, aki nan ta bai bèk i nan ta bai koi e palabra, e Nieuwe Testament, i tradusié na papiamentu pa e pueblo por les'é. Bo ta kome e tipo di hende ta bin gina, nan ta keda ke sabiduria of mane prome nan ta, mane ke, ok, esun ku por lesa latin, esun por lesa Bijbel, pero awor ta pone den bo papiamentu pa bo tambe sa loke ami sa. Dito ta referí na un grupo élite. Den misa aki tabata evidente ku protestantismo no outomátikamente ta atraé hende ku plaka, pero sí tin teorianan históriko ku a señalá un relashon entre protestantismo i prosperidat ekonómiko. Esei tin den tur kaminda. Na bo kas tambe un ta tur hende ta drenta bin sinta kome ku bo. Bo ta invitá bo hendenan. Bo ta wak un kustumber si ta pas, e ta gusta mi ku aha. Aki tambe, si. Un ta tur e e e bo ta kuminsá komo un un famia, un asosiashon, un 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 kongregashon. Bo ta bin huntu ku un propósito. Bo no ta bin huntu djis pa mustra otro kon e nechi mi dashi ta òf no, bo ta bin p'esei tambe. Pero bo ta bin ku un propósito mas importante, un propósito intelectual. Bo ta bai forma e manera di pensa di un di bo mesun gemeente, bo ta bai refors'é i ora bo ta hasi e tradukshon ei, meskos ku awendia, ya, bo mester dje muraya nan kiman. Bo ta prediká, uh, bo ta bai, bo ta bai, no? Ya si tur hende tin su Beibel, e mes por les'é. No pa interpretashon, pasobra Beibel no ta habrí pa interpretashon. Probablemente den sierto momento históriko balornan kultural di protestantnan a favoresé desaroyo ekonómiko. Hopi di nan, no tur, pero ku ta konektá, ku ta haya funshonnan importante den bo, den Aruba i i nan ta konektá ku e gobièrnunan i bèrdat nan ta e rol klas, si. I i i despues nan ta nan ta evolushoná, nan ta evolve den e sosiedat. Si, por ta tin e hende kinan pero no, ta algun Ku plaka, pero un ta tur ta tin ta hendenan di hopi plaka, no. Nan a yega meskos ku tur, nan ta yega haya tereno, nan tin famia, nan ta traha i i nan ta bende nan maishi. Si bo a traha bon, bo a traha bon kenepa bo a bende, si bo a traha malu, bo no traha bo a haya un pèrdida. Riku òf pober, meskos. Pero si, esaki ta e ruling class i p'esei hopi kos ta bai evolve. Mi mes ta bin di un famia di playa aki, pero mi ta bisa bo, mi ta bisa bo, ami mi wak mi hendenan nunka ta luha. Bo sa kiko men un luha? Bo sa e e e e ranka oro òf bèrdat kana bachá tur dia òf kosnan bo sa tuma tres outo en bes di un, ta un outo bo por kore, un kas bo por biba den, bo por biba den. Esei bo no ta ta tin ni den komunidat protestante, ta hendenan sinsero i trahadó. Tras di murayanan di e tèmpel protestant aki, Domi van der Doel a kolekshoná un tesoro di gran valor. I ya, despues nan ta usa nan mas i nan a donate nan. Nos ta warda nan kinan pa nan i por fin Van der Doel di ban hasi un museo, no? Pasobra nos ta haya hopi visitante, nos ta den playa aki, bo ta haya hopi bezoekers, turista. I nos ta mustra nan esei, pero nos a habia kinan awor pasobra nos a bin diskubrí ku bèrdat nos tin un hoya ei den e Tèstamènt Nobo na papiamentu, pa e lokal por les'é i asimil'é. Esei ta e propósito di iglesia, di tur iglesia. Dito ta kere ku pa e ser humano komprondé su mes berdaderamente, promé e mester habri espasio pa konvivensia ku Dios. Asina e lo deskubrí su esensia outéntiko. Bo tin ku biba ku Dios promé si bo ke si bo ke komprendé pakiko bo ta aki, si bo ke komprendé ken bo ta i i i i unda bo ta bai. Tur hende ta bunita, tur hende mester di Dios. E tur hende mester rekonosé ku Dios ta Dios. I esei ta e propósito. Ya, gemeente no, e tur hende ta bin ku e propósito ei, pero no ta tur ora ta esei ta reina, no. Mas ayá di su playanan i turismo, Aruba pa un tempu tabata protagonista di un industria inesperá. Trahadónan humilde di rancho tabata asta bai kas ku 4000 florin den nan sako, algu eksepshonal den añanan setenta. Na momento ku Oranjestad ta selebrá doshen aña, tin un historia poko konosí kisas ku a floresé den dékada di diesnuebe sesenta, marká pa henter un generashon di komersiante lokal, e negoshi di kòfi. Promé e tabata un inspektor di e di duana, ban bisa asina, ku tabata kontrolá tur kargamentu ku ta bin for di afó den nos waf, e señor Carlos Walter. Señor Carlos Walter ta e pionero E visionario den negocio di kofi na Aruba. Nos ta papiando di final di añanan sinkuenta, diesnuebe sinkuenta i ocho mas o menos. Despues a hala el a haya su desaroyo, señor Carlos Wolter tabata tin algun kontakto ku hendenan di Colombia, di Guajira, ku tabata trese sierto kantidat limitá di kofi aki na Aruba pa e konsumo lokal. Tabata un kofi di di pepita berde, e orgániko, paso p'esei nos tin un kultura di bebementu di kofi aki na Aruba. Generalmente e bebementu di kofi manera nos ta akustumbrá di bebe aki na Aruba ta den paisnan friu òf paisnan kafetero. Komersiantenan grandi a sigui duna forma na e vishon di Carlos Walter pa hasi negoshi ku kofi. Mi ta papiando di, por ehempel, La Linda, señora Ana y Carlos Hoseman. Di dje tabata un representante cu tabata traha cu nan, cu señor David Sibul, cu despues a bira e comerciante mas grandi di kofi aki na Aruba. Tambe a surgi e figura di señor Nel Harms y su y su y su ruman Roy. E ruman Harms tabata ta enbolbí un ku mas protagonismo ku otro den e negoshi di kofi. Por ehemplo, señor Clyde Hart, ku ta un persona konosí i outor, tabata responsable di Agra ku tabata e e warehouse di nan na Miami, ora ku nan tabata manda e kofi di Aruba pa Miami i di ei nan ta wordo manda pa New York. E negoshi di kòfi tabatin un dimenshon grandi ku komersiantenan di diferente kaliber, manera entre otro señor Julio Cruz. E posishon geopolítiko di Aruba a nifiká un bentaha grandi. Ta den e waf aki e kòfi kolombiano a haña su punto di uniformidat. E kofi ku tabata bin Aruba tabata bin di Colombia. Anto e tabata yega te Guajira, ku ta serka di nos, un 175 milla solamente entre Guajira, parte nort di Guajira, i Aruba, i akinan e tabata wordo baha. E tabata un kofi iregular. E tabata un kofi ku ta bin di diferente region di Colombia. Aki nan tabata duna uniformidat. Ke men entre kofi di bon kalidat, kofi di regular kalidat, nan ta meskla nan. Komersiantenan visionario a duna konsistensia i kalidat na e kofi, abriendo kaminda pa bolsa di New York. Aruba a bira manera un brug entre Colombia y mercadonan internacional. Hasta Aruba a complementa e cuota di koffie di otro paisnan, ora esakinan no por a cumpli cu e cuota di e Organisacion Internacional di Koffie. Tabata un negoshi, negoshi hopi lucrativo, paso toneladas, mi ta papiando cantidad di koffie tabata wordo baha den nos waf. Y tabata tin hasta comerciante cu a tribi di pone riba e saco di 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 e saco di koffie product of Aruba. Ora Aruba no tin ni un planta ni un pepita di koffie. Ora bo ta disfruta di un koffie, semper den dje tin diferente caracteristicanan cu ta duna su sabor. E sabor di koffie ta esun lo lo mas importante cu bo por tin de de ora bo ta consumi un koffie. Entonces ainan tin e caracteristica no solamente di e pais cu ta bin, di e altura cu a wordo cultiva, di e e yobida cu el a haya, e condicion di e suela, sino tambe di e forma con e ta wordo procesa. Asina lucrativo e negoshi tabata cu tin registra un momento historico clave y unico na 1977, ora e koffie di Aruba a costa un record di tres dollar 50 pa liber, prijs cu no a ripiti nunca mas y cu a consolida e importancia di e isla den e cadena internacional. E koffie no unicamente a genera entrada, sino tambe un sentido di orguyo pa procesa e producto colombiano. Colombia a cuminsa trece cierto legislacion cu tabata reguarda tur locual cu tin di haber con comercio. E foco tabata pa crea un integracion cu Caribe comercialmente, cu tabata nan bicina mas cerca, y tambe e partinan di comercio liber. Na Colombia no tabata tin ningun restriccion pa koffie por sali for di Colombia. Y akinan tabata puerto libre. Ke men e koffie tabata sali for di Colombia sin ningun problema. E koffie cu tabata bin na Aruba tabata un koffie cu practicamente Colombia no tabata tin pa nan un gran balor, pasobra locual nan tabata exporta tabata nan mehor koffie pa mundo. Anto e koffie cu tabata stagna na Colombia p'e campesinonan, e koffie regular de consumo, pasobra no tur hende tin e capacidad pa paga pa un koffie excelso di gran calidad, pero e hendenan di clase media ta esun cu tabata consumi e koffie cu tabata bin aki na Aruba. Pero no a tarda cu e bonansa a haña menasa. Colombia a reconoce e balor strategico di su koffie como divisa principal di exportacion y a cuminsa regula y controla e producto estrictamente. Comerciantenan cu tabata empaca producto den saconan di 70 kilo pa exportacion a enfrenta un realidad nobo cu mayor gasto y limitacion. Poco poco, contrabanda a surgi. Nada di esaki ta kita e merito di nos waf pa a acomoda e negoshi aki. Pa 1954 nos tabata tin un di e waf mas importante den Caribe, pasobra e tabata tin un bon profundidad tanto pa barco chikito como pa barco grandi. Ta asina con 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 historia ta asina fascinante. E dos barco cu tabata e pilar, ban bisa asina, e fundeshi de locual ta awor awor aki nos industria di crucero, tabata e Santa Paula y Santa Rosa. E dos cruceronan ey, e temponan aya, tabata esun cu a cuminsa hiba e prome saco di koffie pa Merca. Tabata tambe e primer pilar pa e negocio di koffie aki na Aruba, pa haya su desaroyo. Tabata sorprendente mira nos competi den un negoshi global siendo un isla chikito. E storianan aki no ta surgi sin anecdota di e astucia sano di comerciantenan bibo di Aruba. Tabata tin un delegacion cu a bin for di Merca di e Organisacion Internacional di Koffie ora cu Aruba su nomber a a wordo renombra como un di e pais mas importante exportador di koffie. Nan kier wak e cultivo di koffie aki na Aruba. Nan kier wak unda e koffie ta wordo produci na Aruba. Naturalmente no tin ni un planta ni un pepita di koffie. Señor Nel Harms ke tabata tin su avioneta a warda nan den aeropuerto. Ora ku nan yega, el a duna su buelgon aki nan, bon bini na Aruba. Nan a subi inmediatamente den e avioneta di señor Nel Harms. Nan a lanta vuelo bai, den un ora i mei nan a bin bek i nan a bai felis pasobra nan a wak kultivo di koffie. Nunka nan a pensa ku nan a sali for di Aruba bai Venezuela i lokual nan a mira ta un kultivo di kofi na Venezuela. E regulashon kolombiano, kontrabanda i e sombra di narkotráfiko a kaba di gòlpia e komersio di kòfi na Aruba. Komersiantenan a keda íntegro. Na diesnuebe noventa i kuater tabata e último biaha ku a eksportá kòfi for di Aruba. Esaki tabata final di un era. Sinembargo, e marka di e époka ei ta sigui bibu den memoria di esnan ku a partisipá den e negoshi. Welcome to Blue Aruba Vacation Rentals, your trusted partner with over 15 years of experience and more than 200 luxury units. Own a vacation villa? Let us turn it into a thriving business for you. We handle everything from marketing on Airbnb, booking, Verbo, and more to guest check ins and property maintenance. Our dedicated team provides 24 7 customer service, ensuring unforgettable experiences for your guests. Enjoy peace of mind while we take care of your property like it's our own. Maximize your property's potential with Blue Aruba Vacation Rentals. Visit bluearuba.com or call us today. Aruba Airport ta conecta bo cu henter mundo cu mas di 30 ruta pa ciudadnan grandi den Latinoamerica, Europa, Canada, Merca y den Caribe. Prome bo biaha of ora bo yega, haci compras na un variedad grandi di tienda, restaurant, cafe y servicionan disponibel den nos terminal. Pa mas informacion bishita nos website arubaairport dot com. Un Aruba limpi ta un Aruba dushi pa biba y bishita. Ban lag'e bleki lora, den barí, bai barí, tene Aruba limpi, recicla bo bleki, scohe pa bleke ritmo recicla, ban cuida Aruba e isla stima, ban serio, ban, ban serio, pike coy, ban serio, un Aruba limpi, ban broma, ban lag'e blekinan keda lora, ban serio, ban, ban serio, pike coy, lag'e bleki lora. Na momento di repasá e doshen aña di Oranjestad, nos ta konstatá tambe ku e hayasgonan arkeológiko den sentro di playa i bisendario ta konta nos un historia di kontinuidat i transformashon. For di e promé habitantenan indígeno pa yegada di e europeonan te e konsolidashon di Oranjestad komo waf kolonial i kapital moderno. Restonan di e periodo prekontakto na entre otro Havenstraat, área di Royal Plaza, Forti i Plaza Daniel Leo, komo tambe di e periodo históriko den e área di Kokolishi i Bestuurskantoor, ta testigonan silensioso di kon e isla a kombertí di un komunidat indígeno pa un punto stratégiko den Karibe. Na 2011 a kuminsá ku trabounan pa traha e edifisio di Kokolishi. Arkeólogonan e momento ei a antisipá un gran oportunidat pa haña material arkeológiko. Kaminda e edifisio di Kokolishi ta awe, ántes tabatin un dump históriko. No a tarda pa haña material di gran balor. Tot ora nan bin haña dos wiel grandi di hero i un lokual ta parse un mashin di di steam. I tabatin asta un pespot históriko, un pespot, dus unda nan ta pisha aden, ku tambe nos haña nan. I den e materialnan ei tambe tabatin material indígena hinka, dus kokolishnan ku bo ta ta wak ku ta ta parti di aktividatnan indígena. Un gran parti ta bòter. Bòter, bo tin dakpannen tambe, bo tambe algun pida di konkret ku tambe tabata históriko. Tambe bo ta haña hopi material. ku tin di haber ku kitchenware. No tin duda ku un di e elementonan mas interesante ku a deskubrí ta e dos wilnan di hero ku ta konta nan propio storia partikular di meimei di siglo diesnuebe. Nos bin conclui cu tabata e wielnan di e trakinchi, famoso trakinchi, e traction engine, cu tabata esun famoso cu den dos mitad di siglo diesnuebe tabata transporta e oro y yen otro material na diferente parti di nos isla unda oro tabata worde mina y tambe unda tabata worde material tabata worde transporta pa Oranjestad. Nos tin documentnan con hendenan tabata Reakshoná tur dia ora trakinchi ta pasa e ta ful un happening, anto nos sa ku algun wil a yega kibra i esei ta wilnan ku nos bin haña bèk awor. I e wilnan ta pa nos tin un balor hopi importante pasobra nan ta konta un parti di e desaroyo ekonómiko i e ta bai eigentlik te parti industrial. Ta trata aki di informashon adishonal na loke a haña den e ekskavashonnan den e área di Plaza Daniel Leo na 2010. E informashon spesífiko ei ta bai probablemente di siglo diesshete te final di siglo diesnuebe. E dump históriko ta konta nos algo di e periodo históriko i kolonial. Un siguiente momento ta na 2012, ora e edifisio di Kokolishi tabata kla i a kuminsá traha riba e edifisio di Konseho di Minister. Anto den un trench horizontal i un vertical atrobe hopi material a sali afó, pero hopi bòter, hopi bòter. Ya, nos antepasarnan tabata gusta dal un beter, i no di awoki, pero di hopi tempu. E material ku nos haña einan ta sigur parti di e dump, pero dor di ku e coastline original Nos tur sa ku e no ta eksistí mas un manera ta ta antes. Bestuurskantoor ta eigenlijk un parti ku a wòrdu yená. Anto diferente material ku nos ta wak einan ta parti di dredging, dus bo no ta haña mas den su konteksto original. 2014 ta marka otro momento den e relevansia di material arkeológiko relashoná ku playa. Esaki tabata den e área di Fòrti. E áreanan di hayasgo arkeológiko den playa, ademas di Fòrti, ta entre otro Havenstraat, Royal Plaza, área di Arubus, Plaza Daniel Leo, ofisina di Konseho di Minister i Kokolishi. Na Fòrti i den esei nan mester a habri e suela, anto a bin sali masha hopi kalko, masha hopi kokolishi mes. Anto bo ta wak ku esei ta atrobe parti di e e eksplotashon indígena, pero nos sa ku e mester ta parti tambe di orkan ku a yega asina aki den su konteksto ku nos ta haña awendia. Dus unda fòrti ku nan ta, esei ta e coastline ainda. Dus e material unda nos a hañ'é, esei no ta ta e coastline, esei ta literalmente wòrdu tresí riba tera i nos a bin hañ'é i nos sa ku ta aktividatnan indígena. Dus ku otro palabra, E nuebe sitionan aki ta mustra aktividatnan indígena diferente kaminda i ta mustra ku e kaketiernan ya tabata usando e área di playanan hopi promé ku el a destruya den playa, despues Parnabai i despues Oranjestad. Fort Zoutman ta un di e strukturanan mas bieu di Aruba, e sitio di memoria di e ruta di komersio di esklavo den Karibe Latino. Un monumento segun nòmber di kontraalmirante Johan Arnold Zoutman, Un fòrti militar ku a finalisá na dieshete nobenta i ocho. Komprondé awor dikon Raimundo Dijkhoff ta yama fòrti un monumento indígeno. Fort Zoutman ta un un edifisio hopi krusial den e desaroyo di Oranjestad i Playa. Fòrti ta e promé edifisio na Aruba trahá di beton, 1898. E di dos parti, e toren, a wòrdu trahá na 1868. Klaro, e ta reflehá e arkitektura kolonial hulandes, pero lokual hopi hende no sa ta ku e labor, e material ku a wòrdu tresí kinan ta e indígenanan a tresé. I e fòrti a wòrdu trahá dor di hennan esklavisá afro-karibense di Kòrsou. Dus nos tin kinan un un monumento indígena. Esaki ta un monumento indígena, e no ta un monumento europeo. E ta un diseño europeo, pero e ta un Un monumento indígena i Fort Zoutman ta un palabra hulandes i ora nos papia papiamento nos papia nos narativonan, no e narativonan europeo, eurocéntrico, so nos tin ku decolonize, nos tin ku konta nos storia, no konta e storia, klaro e storia di otro banda ta importante, pero kon nos a bib'é, kiko nos a eksperensiá, anto den nos idioma e ta fòrti. Awor, refiriendo na e último ei, E arkeólogo ta repasá kon historiadónan ta mira e surgimentu di Paardenbaai, Playa i Oranjestad. Hulandesnan inisialmente a stablesé Paardenbaai komo un haf intermediario entre Kòrsou i Venezuela. E promé dokumento diesshete 32, un di dos dokumento diesshete 56 i uno diesshete 60, tur ta referí na sakeamentu, na konan di pirateria, konan ku ta pasando den Paardenbaai. Ta e promé tres dokumentonan ku ta menshoná e palabra Paardenbaai, kuen promé ku Oranjestad, promé ku Oranjestad a e palabra ei a ta bin den dokumento históriko, e promé bia ku ta bin den dokumento ta e mapa di diesocho binti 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 sinku, dus ei diesocho binti sinku bo ta wak de Oranjestad poni. Promé ku esei no ta eksistí niun dokumento. Awor Paardenbaai si a wòrdu menshoná kaba den siglo diesocho. Esei ke men ku si e ta yama Paardenbaai i e paarden ke men ya e tabata wòrdu usá pa pa baka bai etc. Pero e no ta tin un funcion di un waf manera el bira despues. E actividad cu tabata tuma lugar na Paardenbaai a resulta despues di e presencia di West Indische Compagnie. WC a bin na dieseis trinta i seis, anto ora WC bin na dieseis trinta i seis nan a bisa, ey, Aruba su su job ta pa nos tin cu provee Cuminda na Corsou, entre otro dor di carni cabrito, nos mester por provee cabay tambe y par di otro cos asina aki. E echo cu tin indicacion cu tabata usa e boca aki pa contrabanda hasta for di siglo diesshete ta confirma e edad di e area aki na Playa. Tanten cu ta obvio cu Playa ta data prome cu e propio dorp aan de Paardenbaai of Oranjestad posteriormente, mester reconoce cu, ademas di documento, tin un circunstancia particular cu a stimula crecemento di Oranjestad. Dominee Bosch na diesocho trinta caba a papia di 191 cas na Playa y 1077 hende bibando. Na e momento ey lo tabatin 2420 hende ta biba na Aruba. E komersio di Kòrsou ku tera firme a kuminsá bai via di Aruba. Anto ora a bin yen komersiante a kuminsá usa e áreanan, nan a kuminsá hasi konan, lokual e rubian tambe no ta gusta, nan ta gusta smokkel. Anto na diesshete tin un dokumento bisa diesshete sesenta i shete, tin otro dokumento ta bisa Diesshete setenta i sinku i otro hende bisa mil ochoshen. E momento ku e komandor, e gobernador di Sabaneta a move bai Ponton, e ora ei e desaroyo kinan a kuminsá. E prome vestigingsvergunning pa traha kas kinan tabata diesshete nobenta i sinku. Pero niun hende tabata biba kinan ainda. Ta ora nan traha e fòrti kinan ku a duna trankilidat, seguridat, e ora ei hendenan a kuminsá bin. Segun mi ta diesocho sinku tabatin 32 kas i diesocho binti, binti i piko tabatin ya shen i trinta i piko kas. I na diesocho trinta ya mitat di Aruba tabata biba na Oranjestad, ku tabata e hoofdplaats. E poblashon indigeno na Aruba tabatin un bon relashon ku e spañolnan. Refleho di esaki bo ta mira tambe den e palabranan ku te awe nos ta usa. Dus e promé mapa ta menshoná na diesocho binti sinku Oranjestad, e promé dokumento diesocho binti shete, pero ainda nos por wak den un dokumento ofishal di gobièrnu na diesocho sesenta i seis ku ta papia di e hoofdplaats Oranjestad i e distrito Playa. Ora bo wak dokumento diesocho setenta i sinku di e kompanianan di or ku a bin hasi research na Aruba i a traha nan dokumentonan ta papia di diferente distritonan, ta papia di distrito Playa. Awoki bo ta wak ku ta papia di Oranjestad Oost en West, pero den boki pueblo e ta Playa. E kaketio na Aruba den siglo diesshete tabata tin un posishon protegí komo indios de Corona Real. Nan tabata papia spañó i nan tabata referí na e área komo Playa. Esaki a keda den papiamentu te awe. Danki pa acompaña mi den edicion Den Nos Bario Playa Oranjestad parti tres. Si bo ke disfruta di tur nos edicionnan, djis subi YouTube, type Den Nos Bario y bo ta disfruta di tur nos edicionnan di Den Nos Bario. Danki!